Head sõbrad, täna mõtiskleme pisut inimliku läheduse üle. See mõtisklus on inspireeritud Teresa Schumanni artiklist käesoleva aasta märtsikuu ajakirjast Filosofii Die neue Nähe, uus lähedus. Autor toetub selles artiklis Helmut Plessneri 1924. Aastal ilmunud teosele Grenzen der Gemeinschaft, osaduskonna piirid. Kaks viimast aastat, mida iseloomustavad epideemiaga seotud piirangud, tõid kaasa sotsiaalse distantseerumise. Kuid see on vaid pool tõde. Samal ajal käime me üksteisele oma veendumuste ja maailmavaadetega kuidagi rohkem ja rohkem närvidele. Oleme liialt lähedal. Oleme siis üksteisest kaugenenud või üksteisele närvidele käivalt lähenenud. Kumba siis? Muidugi võib meie läheajalugu kirjeldada inimeste vahelise distantseerumise loona kogu seda ajalugu. Seda iseloomustab industrialiseerimine, bürokratiseerumine ja võõrandumine ja suhete külmus. Viimasel ajal on seda hakatud nimetama ka social distantsikuks. Ometi täheldame me kaasajal ka vastupidist liikumist, mis väljendab näiteks sinatamise levikus. Kui alul kasutas seda üksnes Rootsi mööblitööstus IKEA, siis nüüd on see levinud äridesse ja restaurantidesse teenindamise juurest. Richard Sennett ütleb, et kaasaegset töömaailma valitseb intiimsuse türannia. No kuidas sellega ka ei oleks, inimene ei pea oma töökohal olema üksnes suurepärane tööline, vaid ka oodatakse, et oleks ka tore inimene. Ta võib tööle tulla teenistus ja kolleegi naerutada kõik selleks, et valitseks ikka sõbralik ja sunnivalt õhkond. Internetis solvavad tundmatud üksteist sellise pidurdamatusega, mida varem tunti vaid, no ütleme, perekonnatülides. Samas võimaldab Instagram üha intensiivsemalt teiste eraelust osa saada. Olgu selleks siis nende söögiharjumused, psüühilised kannatused või nende peaaegu paljad kehad. Eelpool nimetatud pandeemia on toonud kaasa ka uusi läheduse õisi. Kõige selgemini väljendub see kõik võimalikes solidaarsusliikumistes. Solidaarsus on mõiste, mis tõstaks nagu perekondliku armastuse ja kokkuhoiu ühiskondlikule tasandile. Siin öeldakse meile, me kõik sõltume üksteisest ja jagame ühissaatust ja eesmärki. Ja kui vaktsineerimatude järgi seda üleskutset, siis vastatakse neile hoolitseva ema range tooniga või hakatakse neid meelitama mingite tasudega. Vaktsineerimise akt ise muutub siin puht meditsiinilisest aktist korraga osadust loovaks rituaaliks. Helmut Plessner jälgis oma 1924. Aastal ilmunud raamatus Weimari vabariigis levinud sellist meie kultust. Tänapäeval võib täheldada umbes samasugust või lähedasi arenguid. Ühiskond kipub muutuma osaduskonnaks. Ühiskond on Plessneri arvates avalikkuse, äritegemise ja poliitika keskkond. Siin valitsevad erinevad rolli, diplomaatia ja taktitunne. Ühiskond vajab maske, mis kaitsevad vahetu läheduse eest. Aga sellele vastupidi osaduskond aga heidab sellised maskid, rollid ja vormid kõrvale,
osadus rajaneb sugulusele või jagatud veendumustele. Üksik peab siin käituma võimalikult avatuna. Moraalseid ideaale tuleb siin välja elada võimalikult varjamatult. Osaduskonnale omased moraliseerivaid praktikaid võib ka täna täheldada. Keel, söögitavad, vaktsineerimist, puudutavad hoiakud. Peaaegu iga valdkond omandab mingi sümboolse tähenduse, mis viitaks nagu mingile moraalsele staatusele. Motoks on siin ma seisan oma veendumustega, näita sina ka oma seisukohti, et ma saaksin otsustada, kas sa kuulud ikka meie hulka või mitte. Märkamatult istutakse teisele otse pähe. Nii on muutunud raskeks kellegagi sööma minna, ilma et peaksime koos sellega oma maailmavaadet paljastama. Paljud muidugi tervitavad ühiskondlike distantsi vormide kadumist. Nad näevad neist vananenud hierarhiaid ja võimustruktuure, millest tuleb lahti saada, sellist kodanliku võltskultuuri ja võõrandumist, mis peaks kaduma, kuid uus lähedus ei jäta mitte ainult ruumi nähtavatele hierarhiatele, vaid ka teistele erinevustele. Kui vaadata jalgpallifänne või kooliklasse, siis osaduskond soosib konformismi. Siin ollaks ühenduses jälgige tänu mingile ühisele nimetele, mingile märgile. Plessner ütleb, et selline osaduskond ei vasta tegelikult inimhinge erinevatele püüdlustele. Inimesed pole ise enda jaokski päris avatud. Nad ei taha tingimata olla mingi tunnusega teiste poolt defineeritavad. Plessner ütleb, et me tahame ennast näha ja näidata, nagu me oleme. Ja me tahame samuti end varjata ja jääda tundmatuks, sest iga meie olemise määratluse taga varitsevad teisiti olemise väljendamatud võimalused. See dialektika varjatuse ja avatuse vahel, see on see, mis ohustab osaduskonda. Ja see ootab nagu autentsust, aga samal ajal tahaks ka varjuda. Sellepärast me vajame inimeste ikkagi ühiskonda oma umbisikulisuses, oma distantsiga, aga samal ajal ka neid läheduse osaduse ringe. Mis on siis taktitunne siin? See on situatsiooni selle mängureeglite õige tunnetus. Taktitunne on teise hinge ärkvele oleku respekteerimine. See on võib-olla inimelu esimene ja vaimne voorus, arvab Plessner. Mõeldud on siin teise inimese varjatud sügavuse, lõpetamatuse ja haavatuse respekteerimist. Taktitundeline käitumine ei püüa iga hinna eest teise või enda maski maha kippuma, et näidata oma või teise tõelist palet. Taktitunne ei nõua inimeste jagamist sõprateks ja vaenlasteks, vaid aksepteerib erinevusi ja inimeste vahelist distantsi. Ta jätab kaas inimesele tema olemise ruumi. Kuidas see nüüd kõik peegelduks näiteks kristlikus koguduses? See oleks juba omaette teema ja omaette mõtiskluse aine, aga selge on see, et see läheduse ja kauguse dialektika valitseb siingi. Ei ole olla hea liiga lähedal ja ei ole olla hea ka liiga kaugel üksteisest ilmselt. Kohtumiseni.